Та нылашъёслэн куаразы черекъяса быриз ни, но чал улыны малпанъёсазы но ӧвӧл. Эм эстафеталэн азьпалан ёзэтъёсыз трос но. Командаез одно ик бурдъяно. Сталинград ожмаськонын вормемез сӥлы карыса, эм академиын таӵе эстафета кыкетӥзэ радъяське. Вылаз ик эскерисько студентъёслэн тодон-валанъёссы. Кызьы соос академиын басьтэм тодон-валанъёссэс кышкытлыко учыръёс дыръя уже кутыны быгатозы. Конечно же, капчигес чебер кабинетын помощь оказывать карыны, да, вот бусыын, урамын, конечно, шуггес, и вот соосты ми али дышетӥм, кызьы правильно повязка понны кулэ, кызьы шина наложить карыны правильно, кызьы вирез дугдытыны, например, кукыз-а, киыз-а чигиз ке, тоже кызьы правильно транспортной шина пуктыны. Эстафеталы дасяськон вазенгес кутскиз. Ог кык-куинь толэзь ӵоже студентъёс парус бӧрсьы тодон-валанъёссэс муромытӥзы. Басьтэм визьнодзы студентъёслы азьланяз бадӟым юрттэт сётоз. Парус бере, дышетскиськом парус, тӥни куинёзы быро кызьы ке но, ки лыктӥськод кафедрае, та медицина катастроф кафедрае лыктӥськод, отын ик дасяськиськом вал. Кинлэн мар отын, кин озыка дӥсян, кин отын, на тани аптечка сюремын. Эстафетае куинь факультетъёсысь куать командаос пыриськизы. Оглом ӵошатсконын 13 этап чакламын вал. Вормон понна трос гинэ пӧсяно луиз. Зол юрттӥзы командалэн висисьёсыз, болельщикъёсыз. Эстафеталы соос но кема дыр ӵоже дасяськизы. Быдэс толэзь ӵоже гожъям разной плакатъёс, собере кричалкаос малпам. Лечебный факультетлэн самой зол дасяськем команда, соос быдэс толэзь ӵоже дасяськизы ни. Ну, конечно, татын урамын ӧз дасяське, но здание пушкын, но всё равно соос сыӵе туж тыршыса дасяськизы. Озьы ик луиз ӟырдыт вожвылъяськонын. Вормисе потӥзы лечебной факультетысь студентъёс. Юрттӥз командазылэн этапъёсын тужгес но ичи янгыш лэсьтэмзы но огкылысь тыршыса ужамзы. Пётр Пушкин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.